Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Pertama dan utama tentu saja kita panjatkan puji dan puja atas syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan qudrah dan inayahnya masih memberikan kita kekuatan iman dan kesehatan, sehingga di pagi yang cukup cerah ini, khususnya anak pribadi, bisa datang dan bersilaturahim dengan Bapak Ibu jamaah pengajian, kedua anggota Persis dan Persistri pemuda di PC Bojong Soang ini. Siga Nitri ya, PC-nya Bojong Soang. Wasilahnya lewat jadwal pengajian dari PW pimpinan wilayah, hakikatnya tentu saja ini adalah qudrah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa berkumpul hari ini. Bapak Ibu kesimpuri orang Sunda nya. Namanya tenaros tadi dia bahasa Sunda bahasa Indonesia, tidak aya orang Jerman gitu. Asna campur ada orang Padang dia teh anu Islami di dia gini, orang-orang campur ibunya. Cium kuring teh di Batu Jajar, Ibu Caket. Kakumpul mah sada acan ditalak Bandung Barat ku Kabupaten Bandung. Sakupaten urang teh ngan ku Kabupaten Bandung ditalak Bandung Barat teh misah ka akhirna teh gitu. Di Batu Jajar di Bandung Barat lemburna mertua Ustaz Ua Saifuddin kuring teh. Ustaz Abdurrahim Lutfi. Menuju ke Damang tentunya, menuju ke Damang. Alhamdulillah biasa memberikan diri. Ibu bapak jamaah pengajian yang sama-sama mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Ketika saya menyodorkan pertanyaan, baik itu ke jamaah pengajian seperti bapak ibu atau kepada santri di pesantren, ayat apa dalam Al-Quran yang pertama kali turun? Ayat nu mana nu pangpayuna turun kan? Ka Nabi. Biasanya jawabannya sami ibu. Muttafaq alaih. Surat Al-Alaq. Non surat Al-Alaq teh surat Iqra atunya. Kan udah masuk apa teh namanya eta namanya? Yang baca surat Al-Ikhlas, Al-Ikhlas teh kulhu, nya apa tak kulhu mah kelas. Sadayana sepakat Pak. Uningan bahwa ayat Al-Qur'an yang pertama turun kepada Muhammad itu Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Itu sudah muttafaq alaih, Bukhari juga hadis. Tapi ketika disodorkan pertanyaan walarana patarosana ayat nu mana numpang akhirnya turun ka Nabi. Nah rata-rata ge sepakat jawaban teh surat Al-Maidah ayat 3. Rata-rata Al-Maidah ayat 3. Bos santri ibu-ibu. Nah hanya Al-Maidah ayat 3. Mungkin kalimatnya kan memang indah. Ayat ungkapan al-yauma akmaltu lakum dinakum. Mungkin ya kalimat akmaltu berarti ayat kesempurnaan terus beres. Dan itu Bu, Bapak yang diajarkan kepada anak-anak kita oleh guru agama SD. Jadi anak saya yang sekarang kelas 3 SD, yang kelas 4 begitu. Dasar ibu guru agama anak itu. Guru agama anak itu.
Padahal kalau kita meng-cross-check hadis-hadis yang sahih, ayat yang terakhir turun kepada Nabi Muhammad SAW itu bukan Al-Maidah ayat 3, tapi Al-Baqarah ayat 281. Lengkapnya begini, ayatnya pendek ayatnya itu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Tuh. Tapi jadi kalau kita kaji kitab Ulumul Quran di Sahih ini, cuma kenapa yang berkembang di masyarakat kita Al-Maidah ayat 3 sampai itu diajarkan guru agama di SD sekolah umum gitu, bukan pesantren. Mungkin karena ada keindahan kalimat di Al-Maidah ayat 3 itu. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islam dinan. Saking indahnya ayat ini, Bu, sampai seorang pendeta yang di zaman Nabi belum masuk Islam, tapi masuk Islam di zaman Umar bin Khattab. Ketika Umar bin Khattab jadi khalifah, dia datang ke Umar bin Khattab. Kemudian beliau mengungkapkan kekaguman kepada ayat itu, sampai berkata begini, Ya Amirul Mukminin, wahai Amirul Mukminin. Berarti Umar bin Khattab sudah jadi khalifah. Sebab istilah Amirul Mukminin pasti itu kami Umar bin Khattab. Istilah gelar khalifah Umar bin Khattab. Ayatun fi kitabikum. Ada satu ayat dalam kitab kamu, Al-Quran, yang membuat saya terkesan, asa hebat. Kadang-kadang kabar akbar. Kalau seandainya ayat itu turun kepada kami orang Yahudi, law nazalat alaina masarul yahud, sahabat, la tahajna yauma id. Hari turunnya ayat itu akan kami jadikan hari Id, dirayakan gitu kan Bu ya. Jadi perayaannya diulang-ulang jatuh dirayakan. Lamun mah eta surat Al-Maidah ayat ini turun ke orang Yahudi, pasti ke orang Yahudi mah dijadikan hari Id, dintenna turunna eta ayat. Saking naunya, saking menggugah jiwa, saking terpesonanya orang Yahudi dengan ayat itu. Suruh Nabi Khattab, ayu ayatin. Ayat yang mana, nu mana? Yang mungkin apa-apa. Al-Maidah ayat itu. Cep Umar teh, kami malewi apa? Di mana ayat eta turun leuwih apal tadi. Ayat eta turun suku Nabi Khattab dina dinten Jumaah kaping 8 Zulhijjah dina waktu asyar nalika Rasulullah nuju wukuf di Arafah. Detail bermasalah lagi nya, detail nepi ka jeung waktuna tempatna. Rasulullah nuju wukuf 8 Zulhijjah kan nuju wukuf 8 Zulhijjah. Di ibadah haji wada. Kami leuwih apa tibatan ente. Tapi moal kami moal idan. Nah, dan akhirnya kita diwarat dengan kau. Nah, ini kisah ini cuma menggambarkan mungkin salah memahami ini ayat terakhir karena ada kalimat al-yauma akmaltu lakum dinakum. Padahal kalau kita lihat tarik sejarah, kata para ulama ahli tarikh, Al-Maidah ayat 3 itu dari Rasul menerimanya sampai wafat itu sekitar kurang lebih 80 hari. 80 hari kurang lebih. Setelah menerima ayat itu Rasulullah wafat. Nanti. Tapi di Al-Baqarah 208 hiji dari Rasul menerima ayat itu sampai meninggal itu kurang lebih ada yang mengatakan 9 hari, ada yang mengatakan 11 hari. Berarti catat kemana Pak? Catat Al-Baqarah. Sehingga nasim gorengan duikeun ieu supaya merubah persepsi di urang Bu. Jadi ulah lepas deui
nguningakeun ayat terakhir turun sampai ayat 3, tapi Al-Baqarah 281. Surat Al-Baqarah 281 ayat keunikan. Hiji, pertama ini keunikannya. Satu ayat, isi ayat Al-Baqarah 281 itu pamisa istilah majlama sebenarnya itu eskatologi. Namanya eskatologi teh. Eskatologi teh ayat Al-Qur'an yang menginformasikan peristiwa masa depan. Eskatologi itu Pak, sebetulnya. Eskatologi itu jadi informasi, tapi informasinya berupa menginformasikan masa depan, masa yang akan datang. Mun urang mah menginformasikan hari akhirat, itu eskatologi namanya. Ayat-ayat yang ngabewarakeun poe akhirat. Kan tadi lagi wattaqu yauman turzauna fihi ilallah. Kan tentang akhirat, yaumul kiamah gitu kan. Tapi ayat ini diapit oleh dua ayat urusan dunia. Jadi ayat sebelumnya ayat 280, 279 itu sedang menerangkan ayat riba dan jual beli, kan gitunya sebetulnya kan. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, terus ngebahas riba. Kan jual beli dan riba mah urusan muamalah antar manusia, bukan urusan kita dengan Allah. Bahkan ayat setelahnya 282 dan ini ayat terpanjang dalam Al-Quran itu mengenai mudayyanah, transaksi hutang piutang, kudu dicatat hutang piutang. Jadi unik Pak. Jadi ketika Allah di Al-Baqarah sedang menjelaskan Pak awalnya sedekah ya, ayat-ayat sedekah panjang, kemudian ayat jual beli, ayat riba itu kan transaksi muamalah sesama manusia. Jadi disambungkan ayat mudayyanah, tapi diselipkan ayat tentang eskatologi tentang akhirat. Padahal makan eskatologi banyak kewe di juz 30 gitunya, juz 29 gitu. Nah, diselipkan di dinya. Karena Pak, urutan ayat itu kan susunan ayat itu tauqifi. Harus sesuai petunjuk Nabi, enggak boleh berinovasi. Tekan inovasi ayatnya. Jadi cek dapat nah hanya Quran teh asa teu adil. Ari Al-Baqarah panjang 28 genep ayat, ari Al-Kautsar ngan 3 ayat. Mun sumbangkeun ke Al-Baqarah teh ayatna ka Al-Kautsar jadi saimbang gitu nya. Enggak boleh, teu bisa, teu biasa. Eta mah tos kitu tos paten, tidak boleh berinovasi ayat Quran. Udah kitu we. Terus di pabrikna kitu, terus disegel. Tidak boleh berinovasi. Bagi eta masih petunjuk Nabi, sesuai wahyu urutan ayat. Terkait di ulah alim gitu, nggak boleh. Makanya pasti ada maksud kenapa satu ayat itu nyempil. Dina ayat tentang sedekah, riba yang itu muamalah antar jalmi, sempilkeun ayat eskatologi. Maka di antara rahasianya di antaranya bahwa walaupun jual beli itu adalah transaksi antar manusia, tapi tetap dia akan terbawa ke akhirat. Riba itu kan urusan jalmi jeung jalmi tanya. Kan riba itu transaksi antar manusia. Tapi kalau kita melaksanakan riba pasti akan terbawa ke akhirat. Hutang piutang itu kan transaksi antar sama manusia. Tapi utang piutang itu kalau tidak ada kemauan membayar pasti terbawa ke akhirat. Mana buktinya Pak utang piutang terbawa ke akhirat? Satu, lihat Nabi itu sampai tidak mau menyolati jenazah yang punya hutang. Bukan berarti lu gaduh sama tante di sholatan Pak jenazahnya ke Rasul, silakan saja dengan kami mau nyolatan selama masih punya hutang. Jadi masih punya hutang. Sampai Nabi mengungkapkan kaitan dengan hutang kan? Kullu nafsin. Nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaini.
Jiwa seorang muslim itu, seorang mukmin itu bergantung dengan hutangnya. Di antara maknanya hadis itu kata para ulama, bahkan nanti dari Muslim ada orang yang dia meninggal karena mati syahid perang, atas di surga orang mati syahid, tapi tertahan di pintu surga, tidak masuk surga karena di dunianya masih punya hutang. Dunia kan hutang teh urusan kepada jalan, tapi tetap bakal kacana ke akhirat. Bisa tekengeng gitu geus sama tan kengeng buat sawios banget. Ngadi urang mah sakitu banyak. Ari pas namun ciga ucing pas ditagih jadi pas ditagih teh galak kene anu boga hutang. Diurang, saya urang tak diurang, saya urang. Padahal semata teu ka akhirat. Jadi pamihejani itu bumi urang teh geus sametan aya nu nagih teh nyaah ka urang teh. Bisi kacana mau Bu. Kacana mau. Jadi segala rumpi masalah dunia, walaupun betul kamu amalah antar jalmi sareng Allah, tapi tetap bakal kacana ke akhirat. Tapi sempilkeun wattaqu yauman turza'una fihi ila Allah. Diuikeun ka Allah. Nu kadua, ayat yang tadi mengungkapkan peristiwa akhirat yaumul qiyamah. Tapi disimpan di surat diturunkan ka Nabi di akhir hayatna. Kan biasanya peristiwa-peristiwa akhiratna kan sok di Makkiyah di Mekah banyak. Biasanya suka di Mekah Pak. Jadi ayat-ayat Makkiyah itu lihat di juz 30 lah, juz 30 itu data ayat Makkiyah. Pasti pemirsa Ustaz Ramlima nerangkeun akhirat dalam berita. Karena kan akhirat tentunya. Jadi simkuring Pak kami mengkaji juz 30 nah hanca di tafsir di Batu Jajar itu ibu-ibu sok ieu Pak bapak-bapak ibu-ibu pami ngaji tafsir juz 30 tong besen ngupingkeun akhirat sakitu pasti itu akhirat. Juz 30 mah mayoritas kan akhirat. Ilaka maut kumaha poe kiamat kumaha di padang mahsyar eta kumaha timbangan mizan seseueurna. Sanes dina sanes teu aya kan mayoritas juz 30. Rata-rata Makkiyah ayatna margi nuju penguatan tauhid. Nah, penguatan tauhid seueur diterangkeun bab akhirat sebab di antara keyakinan masyarakat jahiliyah zaman Nabi terpercaya akhirat. Terpercaya biyaumil akhir. Mana bukosna dia badikeun Bu Ustaz Abasa. Ucapan orang kafir jahiliyah yang menggambarkan keyakinannya. Yaquluna a inna lamarduduna fil hafirah a iza kunna izaman nahirah. Itu ucapan orang kafir menggambarkan keyakinannya. Ketika diterangkan engketos maut bakal hidup deui, nanti sudah mati akan hidup lagi, kata orang kafir, yaquluna inna lamarduduna fil hafirah. Masa kita yang sudah mati akan dibentuk lagi dengan sempurna? Aiza kunna izaman nahirah. Pantas ketika mati mah kita jadi tulang belulang. Komentar nutus tahunan banyak kadang-kadang pasti ayat tulang makin sekamana nutus ratusan tahun. Dalam pikiran orang kafir, bagaimana caranya Allah menghidupkan lagi? Mata terpercayanya terus maut mah maut gitu. Hancur terus beres terus maut mah. Nah, karena keyakinan seperti itulah di Makkiyah itu kan ayat-ayat yaumil akhir, ayat-ayat akhirat ketauhidan itu ada. Keraguan orang kafir dijawab sama Allah itu. Masih Ustaz Abasa. A'antum asyaddu khalaqan amis sama'u banaha.
Kalau kalian orang kafir meragukan kekuasaan kami untuk menciptakan lagi orang yang sudah mati, berat mana buat Allah menghidupkan orang mati dengan menciptakan langit. Asyaddu khalqan amis sama'u. Berat mana penciptaannya daripada menciptakan langit. Kasana mah kieu, Allah menciptakan langit pe bisa, komo ngahidupkeun jalmi gitu. Bahasa orangnya meni ragu kami bisa nyiptakeun deui. Kami mah Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun langit dia bisa gitu megahna, gitu indahna. Komo ngahidupkeun deui terus mau begitu Allah teh ciptakeun. Meni kudu ragu kami bisa ngahidupkeun deui kita mau gitu. Nah ini kan kenapa diturunkan ke Nabi, diturunkan kepada Nabi Pak? Padahal di penghujung Nabi meninggal itu Nabi kan udah kuat. Nabi udah menguasai Jazirah Arab, terus kuat Islam teh. Terus putuh Mekah, Nabi terus haji wada, Jazirah Arab terus dikuasai ku Nabi. Tapi nah diamutan kali masalah akhirat. Sebab teu mungkin aya jalmi terus sukses hilang ke akhirat itu. Terus diamutan masalah akhirat. Bisi hilang deui gitu kan ya. Bisi hilang deui tong hilang akhirat. Dan tetep akhirna bakal eueuh ka akhirat. Tetep di akhir ayat diturunkan Nabi tetep ngabahas akhirat. Sakumaha urang sukses, sakumaha urang hebat di dunia, tetep we bakal maot bakal ka akhirat gitu dianggutan. Bisi anu hilang deui kan kitu. Wattaqu yauman turzauna fihi ila Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Pondoknya Bu, tapi ayat itu munel. Setidaknya ayat 2 ngabahas 2 hal. Ayat terakhir turunkan Nabi Ieu. Hiji, informasi. Sakumaha urang tentah di alam dunia tetap urang bakal wede ka Allah. Wattaqu yauman. Takutlah, bersiap-siaplah kalian akan suatu hari. Ini hari apa? Kata para ulama, yaumul qiyamah. Cuman kata Asy-Syaukani dalam Fathul Qadir, kenapa yauman dinakirahkan? Tidak wattaqu yaumal qiyamah. Nah, itu langsung punya Allah. Tapi wattaqu yauman. Kata beliau itu ditahwil. Ditahwil itu untuk mengesankan kengerian. Supaya orang teh aya kasieun. Ketakutan. Pak sieun teh. Baca ayat dia sieun teh. Wattaqu yauman. Bu sieun teh. Ah biasa berapa nya? Biasa kieu teh. Nu lepat teh ayatna atawa hate urangna teh. Misalnya. Ah mau mungkin ayatna. Madi kieu tuh urangna mun maca ayat atau hadis sok rasa teh keur batur teu urang kan gitunya. Atawa teu asa kasinir urang mah. Asa keur batur we aya teh nu diterangkeun ku ustaz dibaca ku ibu teh asa keur batur ku urang mah henteu mata wattaqu yauman arajun kudu sieun kenapa hiji satu hari eta teh litahwil supaya urang merasa ngeri sieun gitunya aya pangenyet mun kuda pi sieun teh ah biasa we nya para sahabat mah tinggal nalika Rasul lungsur ayat surat Al-An'am allazina amanu wa lam yalbasu imanahum bizulmin. Jami-jami nu iman dan tidak mencampur adukan keimannya dengan kezaliman. Para sahabat jeung asa ka anjeunna. Merasa asa eta aya teh keur urang gitu. Sebab saha jalmina jalmi iman nu teu zalim. Pasti semua kena ku ayat eta. Jadi para sahabat yang pasti ke anjeunna we urang mah ah kenge batur we eta teh gitu. Nu ngadu ka Nabi, masa berat ayat ieu mah. Rasul saha jamina jami iman tapi teu zalim pan kata seorang lah kazalimnya. Kadang-kadang aya ucing kan digebahkeun. Kadang-kadang sok mungkin batur mah zalim teh kan tiba gitu. Rasul Nabi teh sanes eta maksud ayat zalim iman syirik seperti ucapan Luqman kan inna syirka la zulmun azim
Nah, jadi Bu, para sahabat mah dah hatana bersih, jadi ayat Quran teh asa ka anjeunna we gitu. Para sahabat. Mata pemihatnya bersih pasti nalika wattaqu yauman pasti asa sieun. Nu ari eta teh kumaha? Turja'una fihi ilallah. Kita semua akan dikembalikan, dipulangkan lagi kepada Allah. Tahzir wa takut ini nanti bukan sebatas takut tanpa aksi gitu. Jadi kudu bebekalan sebab berarti bakal uwe ka Allah. Nah, sebab urang teh bakal uluh deui ka hiji tempat urang mau uluh deui bakal selamina aya di dinya. Kan kena bebekalan banyak. Nu bade angkat haji kirang langkung 40 dinten nya haji teh nya. Terus haji 40 dinten nya sampai sasi langkung. Cing ibu bade angkat haji bapak. Cing bebekalan kumaha? Oh, teh Bu, nu kantos angkat hajinya sing kuring mah ninggalkeun bapak almarhum kapungkur bade angkat haji 2018. Cari beunang teh. Madamel pisa. Can uang uing daftarnya kabangge 2 kali, ka Kemenag 2 kali, ngatur taranteun gitu. Meser acukna latihan, kakan di dieu jiga leutik geuna latihan ieu nage rajinna ge. Aya seru dagang balanya heula teu di ditu, teh persiapan 40 dinten, Mbak. Walaupun haji nama da mung sabaraha dinten nya? Kaping 8, 9, 10, 11, 12 napar awal, napar sani 13, 5 dinten. Nah, senasa 40 dinten di dituna, pan sareng balanya. Sareng jalan-jalan atuh Bu maunya sakedapnya tebi-tebi ka Mekah teh balanya, teu oleh-oleh. Ciga umroh sabaraha lami Bu? Saminggu nya umrohnya. Padahal kan umroh nama sadinten gareng nya. Nah, usahna samingguan, pan jalan-jalan atuh. Sareng jalan-jalan. Wisata religi misalnya jalan-jalan lah wisata religi. Ternyata Pak nu bade ka Makkah 40 dinten persiapan teh kitu nya bekalna gitu. Bari bade uwe deui ka dieu teh. Kan ngabekalan teh. Ayeuna ibu bapak kita akan kembali, akan berkunjung ke tempat yang kita selamanya di sana. Salamina apa di akhirat mah? Maunya terbekalan, maunya persiapan. Nah, wattaqu yauman itu aya isyarat pembekalan, persiapan. Sebab kita akan bertemu yauman suatu hari turja'una fihi ilallah. Kudu aya bekal sebab turja'una fihi ilallah. Itu para ulama sanes diuihkeun ka Allah beres bukan, tapi urang bakal balitungan amal. Sanakan bilatungan mau tapi balitungan amal, maka berbekalah amal soleh. Urang teh uihkeun deui ka Allah. Bahkan urang teh sok diemutan Pak, sanes ku ayat ieu unggul urang kabeh ka Allah teh. Pamilu Bu nguping anu maot sama dalam anaon. Istirjanya inna lillahi wa inna ilaihi. Ari istirja doa aya nu maot. Masih banyak. Di peti jajaran mah Bu, pami anu maot kan diumumkeun dina speaker. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tah jawab tep we upami kita aya nu mau, tapi di jajaran mah istirja teh doa aya nu maot. Dan pami anu maot teh diumumkeun. Jadi di jajaran mah duka di ciga ditimanya diumumkeun speaker teh 2 Pak. Aya nu maot jeung posyandu. Ibu-ibu posyandu, waduh si goreng mah nya kan di DKM si goreng teh koyim untuk izin diulangkeun kumaha urang teh da bermasyarakatnya. Eta teh ibu-ibu na supaya teh posyandu. 2 kemaotan. Tinggal kalimat istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngemutan.
Kita itu dari Allah, Allah yang menciptakan kita, Allah yang beri kita ruh, wa inna ilaihi raji'un. Kita akan kembali kepada Allah. Jadi kalimat istirja itu sudah selalu mengingatkan kita. Turja'una bihi ilallah. Kandungan tauhidnya tinggi. Dalam kalau di Al-Baqarah kan karena musibah ya. Dalam hadis riwayat Ahmad kan menarik. Doa istirja itu kita tambahkan kan Allahumma azurni fi musibati wa hlul khairan minha. Ini kan hadis ini di keluarga Abu Salamah, keluarga Salamah. Jadi ceritanya begini Pak, Imam Ahmad itu. Abu Salamah itu ngaji kepada Nabi ke masjid. Abu Salamah di rumah, Ummu Salamah istrinya di rumah ikut. Diajarkan oleh Nabi doa. Kalau kemenangan musibah, di antaranya kematian, doanya Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian ditambahkan Allahumma azurni fi musibati wa hlul khairan minha. Doa itu Pak diapalkan ke Abu Salamah deh. Ketika pulang ke rumah, doa Nabi itu diajarkan ke Abu Salamah ke istrinya. Diajarkan dia ke istrinya. Tah, jadi anggota nyebar Pak. Jadi mun bapak ngaos si ibu henteu, Pak, uing teh ajarkeun deui ngeterangkeun ku ustaz teh. Jadi nyebar ilmu teh nya. Jadi Bu, kalau ibu mengaji, ibu ngaos, si bapak henteu, tah ibu ngaos teh, ibu muli teh terangkeun deui. Namanya Pak ustaz teh nerangkeun naonnya? Bitarhid nerangkeun naonnya? Bu, tradisi di para sahabat mah kitu. Jadi ketika hadir ngaji, pulang teh disampaikan lagi. Termasuk hafalan Quran itu sangat hebat. Jadi para sahabat kalau karena sedang turun wahyu mendapatkan hafalan Quran baru, mereka bapak pulang ke rumah itu diajarkan lagi kepada istri dan anaknya dan dihafal karena itu kan sering dihafal hafalan oral hafalannya. Dan ada ungkapan menarik Bu dalam kitab At-Tibyan Ulumul Quran Al-Hasabuni. Dulu kalau malam-malam Rasul lewat ke perumahan penduduk Madinah, itu di rumah penduduk Madinah itu cingharian ya. Cingharian nya orang-orang yang baca Quran sampai diibaratkan oleh As-Sabuni itu kadawain nahli, bergemuruh di rumah-rumah itu seperti gemuruh lebah. Panjirwan sok ngayung gitu. Tah di rumah para sahabat namun berguru tenan maca Quran. Eta teh pada maghrib gitu maca Quran sadayana. Ngapalkeun maca aja perbuatan maca teh ngapalkeun gitu. Kadawain nahli. Yuk, ini tradisi yang sudah mulai luntur di kita teh. Kayaknya segini timah muanya masih gitu karena di Batu Jajar mah Pak. Terus maghrib barudak ngaliung naon? Mabar. Sim goreng mah apa mabar teh naon? Karena main mabar tak tahu mabar main bareng nungariungnya nyepeng HP tapi nyambung mana lain teh sama biasa itu sama dia itu teh Pak bahkan mabar teh aya nu nyaliranya sim kuring mau nyalirkeun nu sanes keluarga nyalira ngangi ieu di headset cieun ngobrol we ari ente ngobrol jeung saha ya jeung urang mana ngobrol teh main Mobile Legends nu kali itu. Udah kayak waktu gitu Pak di Batu Jajar dia mah moal. Simguring mah menerangkan batur Pak si gibah di Batu Jajar pun pergi simguring. Kulturnya segitunya padahal zaman Nabi mah bumi teh gemuruh bumi teh maca Quran. Terus luntur simguring mah kaalaman kene kapungkeun bada magrib teh ngau di bumi teh nya ngaraos gitu teralit kayak nama geus. Sesat. Aya-aya tapi di masjid gitu. Nah ini para sahabat tradisi apa? Nampi ilmu, diajarkan. Nah Abu Salamah teh gitu, diajarkan ke Ummu Salamah, diapalkeun ke Ummu Salamah teh. Upami aya musibah, doa, eta. Hiji waktu mah Abu Salamah maot Pak. Abu Salamah itu meninggalnya pulang perang Uhud. Nanti ada yang mengatakan beliau meninggal di perang Uhud bukan. Jadi Abu Salamah itu ketika perang Uhud dapat luka. Ku pedang kan infeksi beliau sempat pulangnya meninggal
Makanya nanti di kitab Janaiz ada hadis yang ketika Rasul menengok Abu Salamah, meninggalnya itu matanya ke atas, Abu Salamah terbuka. Sampai orang-orang gemburnya keluarga nutup, kieu, padahal cek Nabi terbiasa ieu mah tutupkeun we matana. Pami urang menakan mayit aya nu. Nah, sebab eta tinggal nuju diangkat matana ka luhur teu deui tutupkeun we. Ketika Abu Salamah meninggal, Ummu Salamah emut. Doa kami aya musibah nu diajarkeun ku Abu Salamah carogena. Doa teh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma azurni fi musibati wa khluq li khairan minha. Keun istirja nama eta ku Allahumma azurni fi musibati wa khluq li khairan minha. Ya Allah, jadikan dari musibah ini menjadi pahala dan ganti yang lebih baik. Pas ngedalkeun doa cek suruh Ummu Salamah, ragu Bu, Ummu Salamah teh ngedalkeun doa ieu teh. Nah ragu Pak. Sebab siapa orangnya yang lebih baik dari Ummu Salamah jeung daek ngawin nikahin abdi gitu. Hiji langkung saya Abu Salamah, nu kadua kersa nikah ka Ummu Salamah. Mata ragu pangmang nah hate teh. Da Ummu Salamah teh sepuh. Sanes neng deui ari tos ene. Minta dapat neng jeung ene. Ha eta. Ummu Salamah teh abdi teh tos teu neng deui tos ene. Enak ngeukeun doa. Wahlub li khairan minha. Gentosan teu langkung sae. Cigana moal aya da Ummu Salamah teh. Tapi da Ummu Salamah yakin wa Nabi banyak dikedalkeun we Bu. Allahumma ajurni fi musibati wahlub li khairan minha dikedalkeun. Urang kada kedaten Bapak. Ternyata Ummu Salamah naon dikabul Pak doa eta. Maka kami Ummu Salamah ditikah leres ku jamin langkung sae khairon min Abi Salamah saha ku Rasulullah. Langkung saya tebak pasti langkung saya Rasulullah. Kadang-kadang gitu nya sekakanya sok bapak Pak. Ibu terus nini puntennya dikantunkeun ku istri bapak. Saking bogohna moal anu leuwih hade tibatan si ibu. Tapi da urang kan ngadakeun doa ti Nabi, doa kerjaan we. Wa khuluqi khairan minha. Siga Ummu Salamah kan eta jariyah doa mata di Ummu Salamah diantawisna ti Abu Salamah, keluarga Abu Salamah. Jadi dina doa eta geus ngajankeun ka urang. Oh nya naik ilmu Ummu Salamah. Nah hanya Rasul padahal tekadut nikah ka Ummu Salamah Pak. Ayeuna bilih teh aya patarosan Rasul teh. Naon maksud Rasul nikah ka Ummu Salamah padahal ini Ummu Salamah teh. Kan nalika ditika Ummu Salamah teh langsung nampi Bu. Jadi nah hadisna kada panjang si Ummu Salamah nalika Rasul sumpi ngahitbah ngarosan Ummu Salamah langsung nampi. Biasa ibu-ibu mah jaga image banyak. Nah, Rasul tilu ya masalah abdi teh Ummu Salamah. Hiji abdi mah istrina timuruan. Pada ibu mesena kitunya timuruan. Nah, kan Ummu Salamah terang, Rasul geus gaduh istri lamun hiji di istrina ge. Hiji. Dua. Pan abdi teh geus kolot cik Ummu Salamah teh. Meni hoyong ka abdi. Tilu. Abdi gaduh murang kali. Gaduh putra. Sok kade kumaha? Bapak maju mundur Pak kayak gitu. Sesama maju mundur ya gitu. Rasul maju langsung tegas tuh tanpa mangmang. Hiji bab timuruan Allah ge timuruan cek Rasul. Allah ge timuruan, cemburuan Allah biasa istrina. Dua bab tos kolot, da abdi ge tos kolot cek Nabi teh. Da Rasul ge agak sepuhnya ngapedah sepuhkeun Ummu Salamah. Rasul kan kamarinya tos 50 tahun langkung. Tah abdi ge tos sepuh lain mujangan cek Rasul gitu enggak seurang. Sami tos sepuh. Bab murang kali aja Ummu Salamah jadi tanggungan abdi, jadi murang kali abdi beres nikah. Gitu atuh banyak nikah beres. Teh masalah. Nah haditikah Pak keluarga Abu Salamah Ummu Salamah teh iman ka Nabi ti Mekah keneh.
di Mekah kene. Nalika hijrah Abu Salamah sareng Ummu Salamah bade hijrah sareng Nabi bade ngiring tadi nama. Mung keluarga Ummu Salamah istri Abu Salamah teh masih kafir, teu kengengeun tah. Ummu Salamah sareng istri ngiring hijrah. Akhirna mah Abu Salamah hijrah nyalira. Berat teh Pak, bapak angkat ngantunkeun istri sareng urang kali. Berat Pak. Terus yang para sahabat ninggalkeun harta mah teu pati berat Pak. Jadi pamigaduh pada melanya, gaduh pakasaban di Mekah, gaduh sawah, gaduh kebon, gaduh grosir gitu teh dikantunkeun hijrah teu berat para sahabat. Tapi mana sok bapak rawaskeun sim geuning gaduh murang kali. Ngantunkeun istri jeung urang kali berat Pak. Tapi kok imanan Abu Salamah angkat hijrah. Hiji tapi dengan Nabi. Jadi kajasaan keluarga Abu Salamah. Telah meti harita Ummu Salamah nyusul Pak. Nyusul Abu Salamah. Ummu Salamah walaupun keluargana kafir keneh teu pindah iman, teu goyah iman, tetep iman ka Nabi Muhammad. Nepi ka nyusul Abu Salamah ka Madinah. Bayangkeun Pak, angkat nyalira sareng urang kalih teu dijajak pisasahan. Mekah Madinah zaman Nabi tong dibayangkeun Mekah Madinah ayeuna kan punya. Leuweung gurun teu coba. Nyalira. Mung untung dina tarikhna di musim geuning Ummu Salamah teh pernah sareng sahabat Nabi di jalan. Dijajakeun ka Madinah, pernah ke Abu Salamah. Abu Salamah ngiring perang Badar, ngiring perang Qainuqa, ngiring perang Uhud. Kajasaan mawi ditika meh keluargana katanggung ku Nabi gitu Pak. Di antara teh Nabi mah sanes masalah birahi nikah teh Ummu Salamah dan naon birahi mah di dieu teh. Tapi masalah kajasaan agung jasana keluarga Abu Salamah itu kata ditika supaya katanggung Ummu Salamahna barangkali ku Nabi katanggung gitu. Urang bakal wede ka Allah, turzauna bihi ila Allah. Wede Pak. Jadi urang bakal wede ka Allah. Sanes wede teh cik urang ka bumi beres istirahat sanes Pak. Surima akuntu bima yurzauna bi hukmillahi wa fasli qada'ihi. Urang teh bakal eueuh kan hukum Allah jeung katangtuana kana janjina bahwa urang teh bakal dibalintungkeun sawabun wa iqabun. Pahala dan dosa amal saleh. Ta eta mata kedah wattaqu urang diambetan teh. Bisi kamalinaan. Ieu dikiankeun ku frase ayat salajengna. Naon? Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Engke urang penaksan Allah teh bade naon? Sanes anjan sono, sanes ngariung-ngalieu buat sanes, Pak. Tapi tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Allah Subhanahu wa taala akan menyempurnakan setiap amal kita. Amal yang mana? Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Amal soleh akan diperhitungkan, amal dosa pun diperhitungkan. Laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Maka berbenahlah dengan amal soleh. Supaya kita datang kepada Allah itu membawa amal soleh. Karena amal soleh yang dibawa, maka nanti Nabi mengingatkan kepada kita, jangan menganggap remeh amal soleh, walaupun kecil, sederhana. Contohnya apa? Tadi saya contohkan. Contoh, kalau kita keluar dari masjid, kemudian membawa sampah, jalan nama rokrak gitunya, rokrak, keluar kan juga tepira ada. Bapak tuh di masjid, di masjidnya ayat gelas permen, gelas aqua gitu punya. Di sana bisa kuan, bisa di luar. Nu kitu wae bakal dihisab ku Allah. Laha makasabat su 'alaiha maktasabat. Jadi ibu, bapak jangan berpikir amal besar seperti sholat, saum, zakat, kurban, haji. Amal yang kecil pun akan dihisab. Makanya jangan menganggap enteng, bukan ya, menganggap remeh amal kecil. Sebaliknya, jangan menganggap enteng dosa kecil.
Tong anggap enteng dosa kecil. Ada pirage ngagibah, kan teu pirage. Ustad, abdi mah cek ibu saya ngagibah. Tapi kenyataanna si eta mah kitu, sumuhun ibu gibah eta teh. Orang sagitunya, da ieu mah ngagibah, kenyataanna si eta mah itu eta gibah. Kemudian Nabi Muhammad beramal, Nabi memberitahukan clue amal yang dicintai Allah. Wa habul a'mal indallahi adwamuha wa in qallat. Amal yang paling disukai Allah itu sedikit tapi mudawamah. Atuh cenah kitu mah teu kedah seueur bukan kecil besarnya tapi mudawamahnya. Yang lebih bagus banyak dan mudawamah, konsisten. Sedikit tapi konsisten terus gitu. Makanya saya ketika menjelaskan hadis ini, Bu, biasanya di pengajian suka memberikan saran. Coba Bu, Bapak, kita itu punya amal kojo tapi amal ibadah yang memang sering tiap hari bisa kita laksanakan rutin gitu amal itu. Dan nggak mungkin bisa semua, Bu. Dan harus amalan sunat, jangan amalan wajib. Ustaz, saya itu ada amalan yang tiap hari dilaksanakan. Apa, Bu? Salat asar. Untung salat asar. Salat asar memang tiap hari dilaksanakan. Amalan sunat, Bu, contoh. Amalan sunat salat. Saya mah ingin rawatib, rutin aja rawatib. Tapi rawatib. Tapi tiap hari gitu. Nggak bisa rawatib mah susah. Duha saja mau dirutinkan duha. Nggak duha, tahajud. Jadi satu amalan pojok itu bahasa Indonesianya pojok. Jagoannya gitu ya, amal jagoannya memang tiap hari konsisten bisa dilaksanakan gitu, mungkin kan. Salat, saum juga sama, Bu, cari yang sunat yang bisa diamalkan. Umpamakan ibu lagi semangat saum yang bisa dilaksanakan harian, saum Daud, sum yauman aftir yauman. Pak Ustad, saum Daud mah sering teuing susah. Oke, saum mingguan, saum Senin, Kamis. Aduh, mingguan kan udah susah, Pak Ustad dia. Hese nalahnya lapar wae abdi mau saum sok lapar nya depan saum lapar. Oke, saum bulanan Ayyamul Bid 13, 14, 15 di bulan Hijriah. Aduh, Pak Ustad enggak punya kalender Hijriah. Dari puasa geus tanggal 16 Muharram kalewat bae nya. Kedua almanak sih bumi teh kayak kalender masa unggul. Tahunan atuh. Naon tahunan? Taswa Asyura, Arafah punya kamarinya. Mangga we boleh. Kan asa kacil aja tahunan teh gitu. Tahunan. Mangga, Bu. Amal-amal ibadah yang memang bisa dirutinkan. Adwa muha wa in qala. Adwa muha wa in qala. Kenapa supaya ada bekal, Bu, kepada Allah? Jika ketemu dengan Allah, buat bekal ini loh bekal. Yang kedua tentu saja terkait dengan keseluruhan amal itu, Bu, pastikan amal yang kita laksanakan itu diterima Allah Subhanahu wa taala. Ini prinsip saya. Karena ada, Bu, potensi amal yang ditolak itu ada. Ada potensi amal ditolak. Maka pastikan amal itu diterima Allah Subhanahu wa taala. Aisyah itu kan sempat salah memahami ayat Al-Mu'minun 60. Jadi salah. Kenapa? Sebab menurut beliau Aisyah ayat ini untuk orang maksiat. Sebab di situ kan ada ayat wa qulubuhum wazillah. Ada orang yang setelah melaksanakan aktivitas itu hatinya resah, gundah. Wallazina yutuna ma'atau wa qulubuhum wazillah. Jadi nanti, Bu, ada orang yang sudah melaksanakan aktivitas ibadah, hatinya resah, gelisah. Hati gelisah. Kata Aisyah, pasti ini mah tukang minum khamar, tukang zina, tukang judi gitu. Kata Nabi, bukan itu. Ayat ini menjelaskan yatasaddaquna, justru orang ahli sedekah, wa hum yusalluna, juga ahli salat, wa hum yasumuna, bahkan ahli saum. Kan bingungnya, nah untuk salat hatinya gelisah. Masa ada orang yang ibadah hatinya gelisah?
Maknya ke salat hatena gelisah. Hariwang geumpeur sieun kan moal aya. Ibu-ibu kan ke pengajian tenang punya. Moal aya ibu-ibu ke pengajian susurumputan sieun moal aya. Ibu-ibu kan istri kan. Bahkan pede ditaruh sih, ibu bade ka mana? Oh, bade ka pengawasan ka sigan istri. Coba ibu pers istri bade nonton dangdutan. Gak geumpeur. Ibu bade ka mana? Oh, bade ka dinya. Mau jujur, bade ka dangdutan moal. Moal hariwang kan bade ka pengawasan, tenang hate teh, bade ibadah. Nah, aya anu geumpeur nya. Sebab kata Nabi, yakhafuna alla yuqbala minhum. Ada orang-orang yang hariwang geumpeur rempang khawatir sedaya ibadah, yakhafuna alla yuqbala minhum, sebab sieun ibadah tidak diterima. Tidak diterima. Kan enggak ada garansi, Bu. Aya teh garansi ibadah kita diterima. Enggak ada garansi. Jangankan kita, sahabat itu tidak tahu. Makanya kenapa gue lihat? Kenapa ketika tahniahnya doa para sahabat apa? Taqabbalallahu minna wa minkum. Kan taqabbalallahu itu bukan wilujeng selamat Idul Fitri, bukan. Mudah-mudahan Allah menerima amal ibadah kami dan Anda sekalian. Eta teh saking naonnya, saking ingin diterima sampai saling mendoakan gitu. Ulah bahasa Jerman mah urang ibadah teh capek gawe teh kapake kan lebaran gitu. Capek tapi tidak diterima. Maka pastikan amal ibadah yang kita bawa, kita bekalkan dihadapkan kepada Allah itu diterima. Ibnu Qayyim masalahnya dua saja, ikhlas, mutaba'ah li sunnati Rasulillah. Ikhlas. Apa ikhlas itu? Ridho. Itu mah ikhlas ridho, ingat tanggal lagu ikhlas ridho. Ikhlas itu bersih, bersih murni, tidak tercampur sesuatu apapun. Bersih banyak. Di Quran surat An-Nahl ayat 5 9 gitu ada kan Bu ya? Allah menjelaskan di dalam hewan itu ada air Bu, yang bisa kita minum. Nuskikum min butunihi. Yang air yang bisa kita minum di hewan itu keluar min baini parsin wa damin, antara kotoran dan darahnya. Apa Bu? Labanan kholison, susu murni. Kholison itu murni. Kenapa susunya susu murni Pak? Sebab lihat Bu, saluran susu di sapi kan, itu kan berdekatan dengan saluran darah dan saluran kencingnya. Punten Pak, jeung cikihna itunya kan berdekatan, tapi tepat campur. Itu maha kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Pada berdekatan salurannya, saluran kotorannya kencing, saluran darahnya. Belum pernah ada peternak meres sapi, kemudian susu nate nggak bau hangseur susu teh, pacampur jeung cikihna moal aya. Atau pas di peres teh hanyirnya, hanyir warna beureum, oh pacampur jeung getihna moal. Karena teu pacampur jeung moal mungkin pacampur, maka disebutnya labanan kholison, susu murni. Mun ibu beli susu di warung geus rasa coklat, eta mah teu labanan kholison Bu. Geus pacampur eta mah rasa stroberinya, mah susu rasa stroberi, susu rasa coklat. Wah, eta mah teu labanan kholison eta. Ya. Bensin kan, itu bensin murni dicampur dioplos, beas oplosan unggulnya itu murni. Jadi murni teh Bu, ikhlas teh ibadah yang murni bersih, tidak tercampuri dengan kemusyrikan. Kemusyrikan, jadi Nabi begini, kalau umat kami menyembah berhala nggak mungkin lah. Tapi yang paling takutkan adalah syirkul asghar Nabi itu, syirik kecil, naon riya, taetan susah mah. Hati-hati ibadah kita tercampur riya. Terutama masa sekarang ini yang usul sosmed, ararate ibadah itu diupload karena Facebook teh. Ya punya ararate itu bisa upload karena Facebook teh. Jalan-jalan ke Aljabar, foto. Asik kata aneh orang juga diterimanya.
Di dalam simkuring mah naras bak simkuring. Ustaz pas ka aljabar cenah, da di mah atos da acan, ada acan bade naon. Ya siganya. Ari di aljabar salat tahiyatul masjid sabaraha rakaat. 2 rakaat. Aya di masjid ya asaruha atuh jauh ka aljabar. Sanes teh kengeng Pak Imam sami itu masjid ya masjid gitu nya. Cinta ari di aljabar mun salat berjamaah sabaraha derajat? 27 ari di dieu. Ai bapak teh ka itu diundang ai ka dieu teh aya berjamaah. Nah, keleng nya terus atuh Pak terus. Tah Ustaz tapi di itu mah tiap selfie. Ah duka di selfie di itu mah nya. Duka pada selfie mangga we gitu. Hati-hati Bu ya. Makanya Rasul kan ma'akhwafu alaikum, yang paling aku takutkan kena kepada Rasulul Asghar. Karena ria itu kan mengangkat ingin pujian manusia dibandingkan pujian Allah, itu musyriknya. Ingin penilaian manusia dibanding penilaian Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, mutaba'atul sunnati Rasulillah. Jadi selain ikhlas harus cocok dengan sunnah Rasul. Karena tidak mustahil nanti ada orang yang ikhlas ibadahnya tapi penyontoh ka Rasul. Saking ikhlasna aya jalmi bunuh ibadah, saking ikhlas tahajudna beurang peuting. Saking ikhlas teh. Ustaz abdi mah saking pungkul semangat di tahajud beurang peuting. Nyeungan kebiasaan ge unggal dinten geus saking ikhlas teh saking semangat, Pak. Enggak bisa. Ikhlas dan mutaba'atul sunnati Rasulillah itu harus sepaket, Pak. Enggak bisa satu, sepaket. Dan itu di antara prasyarat ibadah diterima. Makanya selain kita berusaha mewujudkan amal ibadah untuk bekal kita di akhirat, untuk kita berhadapan dengan Allah, turja'una fi rasulatu wa faqulu nafsin ma kasabat, maka pastikan amal kita adalah amal-amalan mutaqabbalan. Makanya di hadis riwayat Ibnu Majah itu kan ada doa dari Rasul yang khusus anak pribadi sering diucapkan tidak lewat kalau setelah salat. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan halalan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Jadi kita pastikan amal yang kita wujudkan untuk bertemu Allah itu yang diterima. Itu mungkin Bu ya Pak, karena sudah lebih dari jam 11.10. Kenapa? Sebab kita ini kan nutrisi aklun. Nah kita nanti kan nutrisi batnun gitu ya. Karena itu kan awalnya sama PW itu diarahkan ke Ustaz Ahmad Najib, Ustaz Salman ya, Ustaz Dede. Ustaz beli libur, namanya beli libur Idul Adha gitu. Oh untuk Ustaz mangga we hadir di antos tah beres ngaos langsung ka ulman anak. Oh siap mangga Ustaz kana teh. So gitu. Jadi saat atas nutrisi aklun kita ke nutrisi batnun gitu ya. Jadi beli ibu-ibu sering Ustaznya langsung Ustaz nama di batik sini. Sini batik terus langsung tadi itu ke undangan Ustaz Ahmad. Gitu ya. Sakitu rupi nama Bapak Ibu sakedik penginten sharing ilmu berkaitan dengan pelaksanaan tugas pengajian di Jalan PW. Mudah-mudahan sedikit banyaknya apa yang barusan disampaikan menjadi tazkirah buat kita bahwa sebetah apapun kita di dunia, sehebat apapun kita di dunia, sekaya apapun orang itu di dunia, seberkuasa apapun orang di dunia, kan pasti turzahuna fihi ilallah, akan kembali kepada Allah. Sudahlah itu mah sunatullah, pasti akan didapatkan. Itu ya. Dan kita karena bertemu dengan Allah itu bukan sebatas pulang tanpa ada apapun, tapi akan balik dengan amal, maka perbanyaklah amal sebagai bekal di akhirat ketemu Allah Subhanahu wa taala. Itu mungkin yang bisa kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya dan mohon maaf bila ada kesalahan. Aqulu qouli hadza wa astaghfiruha li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.